Tere kõigile, Marko Siimpool ja täna tahan teile rääkida juhtmevabadusest. Ehk siis sellest, kui tehnikal ei ole juhet järgi. See on väga ja väga paljude tänapäeva inimeste soov. Ma tahan teha kodukino, aga sellist, mis oleks ilma juhtmeteta. Kaableid ei taha. Ma tahan panna kuhugi kõlarid, aga ma ei taha juhtmeid, kaableid, muud jama looklema mööda põrandat või kuhugi neid hakata toppima ja kogu selle jamaga tegelema. Antke mulle kõlar, ma panen ta sinna nurka, kuidas ta mängib. Kas see on võimalik või ei ole? Natuke arutleme. Võtsin siin pihku ühe täiesti tavalise kõlari kaabli, vass kaabli ja tundub, et see on selline vähe jämedamat sorti. See on vist 4 ruutmillimeetrit. Et see on nagu tõsiselt jäme kaabel, ütleme nii. Aga miks siis seda mitte panna ja kas on alternatiive? Esiteks. Alternatiivid on, aga kas nad on mõtekad, kas nad on head? Sest tegelikult iga kõlar vajab energiat, vajab elektrit. See tähendab, et kui sa ei pane sellist juhet, kõlari juhet, kõlari kaablit, siis sa pead panema elektrikaabli. Ehk siis sa pead panema kõlarid kohtadesse, kus on elektripistikud. Ja tõenäosus, et sul on elektripistikud seal, kus on kõlarid või kus nad peaksid käima, on üliväike, kui sa ei ole spetsiaalselt oma kodu selliseks ehitanud. Ehk siis, kas sa vead sellise kaabli endale sinna kõlari juurde, või vead elektrikaabli, siis ma ütleks, et lihtsama vedada kõlarikaablit kui elektrikaablit. Aga kas saaks üldse ilma? No, üldse ilma tegelikult saab tänapäeval. On olemas juhtmevabad kõlarid, nad toimivad võib-olla seal mõned tunnid. Üldiselt need müüakse mõnede soundbaridega koos. Ja ma ütleks, et see on mõnes mõttes hea lahendus. Et sa ostad sellise soundbari, need kõlarid käed sa küljest ära, tõstad nad omale taha, nii-öelda selja taha külje peale, vaatad õhtul selle ühe filmi ära ja paned tagasi soundbari külge. Ma ütleks, see on üsnagi universaalne ja hea lahendus inimeste jaoks, kes aeg-ajalt vaatavad mõne filmi. Aga kui sa tahad teha pikaajalisema installatsiooni ja need kõlarid on püsivalt seal kohal või saada, ütleme, paremat heli, suuremate ja kvaliteetsemate kõlaritega, siis see juhtmevabadus ei ole tegelikult teema. Igal kõlaril käib mingisugune juhe järgi. Nii või teisiti. Ei ole varianti. 99% kõlarite, mis poes müüakse juhtmevabade nime all, on tegelikult juhtmega, kuna nad vajavad elektritoidet, ehk siis tuleb panna neile saba seina. Ja seega olete te alguses tagasi, ehk siis paigaldate mingisuguse kaabli. Variant on osta eraldi saatja vastuvõtja, näiteks tagakõlarite jaoks või subwoofer jaoks, et nii-öelda nende heli oleks siis juhtmevaba. Aga ka see tähendab seda, et heli läheb juhtmevabalt kuni kõlarini ja seal on siis kas eraldi võimendiblokk, millest, mis vajab voolu ja millest läheb ikkagi juhtmed kõlaritesse. Nii või teisiti. Ilma ei saa mitte kuidagi. Nii et reaalsuses juhtmevabalt kui sellist ei ole olemas, kui te tahate vähegi teha normaalset korraliku kas stereosüsteemi või kodukino, siis ei ole olemas juhtmevabasid kõlarid. Kas Bluetooth kõlariga, ehk selle nii-öelda juhtmevaba kõlariga, mis töötab aku pealt, saab teha stereoheli? Jah, saab. Aga arvestage ikkagi alati sellega, et see töötamisaeg on piiratud, te peate seda laadima, seda tehnikat, 6 tundi, 10 tundi, võibolla paremalt ka 20 tundi töötad ilma laadimata, aga kui aku on tühi, tuleb laadida. Ja ma leian, et Bluetooth kõlar, ehk see kasaskantav väike kõlar, on ikkagi nii-öelda ajutine lahendus ja ta ei paku seda helikvaliteeti. Jah, ta on ütleme nii, et kui teil üldse ei ole ühtegi kõlarit teleri külle, siis ka see Bluetooth kõlar üldjuhul teeb paremat heli kui teleri kõlar. Aga milles on probleem? Need Bluetooth kõlarid on monokõlarid. Üsna suur osa neist on monokõlarid.
ehk siis nad ei tee stereoheli. Teie teler teeb stereoheli, ehk tal on vähemalt kaks kõlarit sees, nii-öelda vasak ja parem kanal. Aga sellel ühel Bluetooth kõlaril seda üldjuhul ei ole. Ja see tähendab seda, et te võite ostma neid kaks. Ja vaatame, et neid saab teha stereona, nii-öelda paari panna. Mitte kõiki ei saa. Ja kui saab, siis et kas nad ongi vasak ja parem kanal või nad mõlevad mängivad ühte ja sama heli. Sest üldjuhul nad kipuvad mängima ühte ja sama heli, mis on tegelikult vale. Te ei saa eraldi vasakut ja paremat helikanalit. Mina ütlen, et juhtmevabadus kui niisugune on puhas jama. See on sellises stereohelis, kodukinohelis on see puhas müüt. Te ei saa mitte mingisugust juhtmevabadust. Jah, te saate edestada oma heli juhtmevabalt, näiteks telefonist, kuhugi maani või mingit pilti saata, aga edasi lõpuks see koht, kus see heli välja tuleb, eks see kõlar, see vajab mingisugust juhet endale järgi. Nii et kahjuks tuleb valmistada neile, kes tahavad teha juhtmevabandussüsteemi, pettumus. Te ei saa seda teha. Ja kas see on halb või hea? Noh, mina ütleks, et see on hea, sest juhtmega on teha kõvasti odavam. Sellist kaablit ma arvan saab osta, ma ei tea, mingi euromeeter, võibolla ka 50 sentimeeter. Korralikuvad maksavad seal 2-3 eurot meeter. Saab ka veel kallimalt osta, kui tahate. Selle vedamine, peitmine kuhugi põrandal istu taha on üldiselt üsna lihtne töö. Võrreldes sellega, kui te üritate teha endale juhtmevabadussüsteemi. Ja enamikel juhtmevabadussüsteemidel on mingisugused piirangud, nad ei mängi kõiki heliformaate, nad toetavad üsna väheseid variante nii-öelda sellest, kui te tahate teha nii-öelda sellist kodukino vaatamise süsteemi. Ja üks tuntumad näiteks on Sonos, et on oma ulatuselt tegelikult üsna piiratud ja hind on suhteliselt krõbe, nii et mina näiteks sellist ei tahaks endale teha. Et ma seon ennast üsna kitsalt ära ja ei saavuta mingisugust erilist kvaliteeti selle asja juures. Jah, ta on äge, ta on mõnes mõttes mugav paigaldada, aga arvestades tema vähest heliformaatide mängimise võimekust ja sellised asju, siis ma ei tahaks näiteks seda endale osta. Nii et mõelge selle peale. Mõelge, kas see juhtmevabadus kui niisugune on see prioriteet number 1 ja kas teil tegelikult on ka vaja juhtmevabad süsteemi ehitama hakata või tahta seda üldse, et kui seda ei saa, oi siis ma ei tee, sest ma ei saa kuhugi juhtmeid vedada. Ma tegelikult sellesse ei usu. 99% juhtudes saab need kaablid juhtmed kuhugi ära vedada ja täiesti viisakalt, nii et neid näha ei jää. Eriti sellisel juhul, kui teha näiteks ainult stereoheli, mitte siis vedada neid tagakõlarid. Ja nagu ma olen varasemas videos öelnud, siis koju piisab nii muusika jaoks kui ka filmide jaoks stereohelist. Kui te ei ole ülisuur fänn, siis stereo on tegelikult väga äge ja teeb väga ägedat heli. Nii et fänname juhtmeid, kaableid, need on head. Ühendage neid, lihtne ja odav on ehitada nendega endale helisüsteem. Kõike head ja järgmisel videoni.